Hello. Nalo Kathar sir. Ha? Nalo do. West do yo. Arji bangla. Hello. West do ti. Nalo do na. West do, West. Ya. West, West. Vangle lang mana? Oh, penap adap prang vanglo. Sari 8 baji tena le. Hala ni, hala chukidam tang poi ko. Chukidam tang hala CM along dam pot he. Laso apot hala Facebook along pidetlo diko, lasi ni non mat emergency ni hala friends ni chipidet lang pu. Penap adap prang le chipino. Chuche bilo bo. Ekdom pute mo rat kuna soksa jui ko. Non ekdom utpat lo la, ekdom. Facebook along si pi mati ko. Ahok kali ma. Anke kethang tu nang, ante pini vangle lang mande. Oh, penap adap prang si vang. Penap adap prang. Penap, penap ajak penap vang de ni, hala khoros pati tang pidun po. Oh, vangpo. To. Nang vangtha de, ekdom la pini clear version chipi pame lang ni. Oh, clear version chipi de na to. De, nang kuna call penap ba. Oh, nang call po sari 8 baji tena le. Kuna nang pudun tha, ai, siala mo de ang thana. Mate press meet pidet penap si alam apot pu laso alam apot nang pa lam sa pi thala. Oh, chokvi. Oh. Hala press meet pipe, press meet pipe kan hala atum kedam hala sola, itum hala poisa longji pu apot do mati ko hala ni bong apot he. Halaso poisa apot. Hala koson halaso scheme do mati ko. Laso scheme apot. Anke non bang hala Tuliram anke proof detlo laso apot. Anpar lake BJP pensi ni ke plus kali hala apre katheklonglo mati atum ta. Hala pine mapla theklong mati ko. Theklong. Ni jongsi hala ke mas dun pote mapla ta kaprek ji ko. Lasi lahai alam nang ekdom pini ta kata tha nang ekdom mane kurvang thulo. Oh, ta, ta. Lasi nang ke mas dun kali kedamtang apot. Punon he. Chok. Kedamtang apot pute ni jongsi ke join dun pote hala mapla ke isi ni hala atum BJP amapla si ni charlak dunji mati ko. Kalang, kalang. Nang ke BJP amapla kali mati ko, netum halaso dhu, halaso akam basi kedam mati. Ta, ta. Laso apot nang clarification pitha de ba. Oh, chok, chok. Rolo ni penang hisap kitab nang penang nang pipo. Oh, ta. De. Oh, ta. Cross pita de ba. Non mane ekdom pipita apot.